Ja tänane jutluse pealkiri on teil juba seinal uus idee. Kuldar on siin mõned nädalad rääkinud meile identiteedist. Ma mõtlesin, ma jätkan samas vaimus. Lühendasin lihtsalt, keel ei paindu nii palju kah seda identiteeti ütlema, et siis paneme idee, uus idee. Ja alustuseks pisut meie riigist, meist, meie kultuurist. Igal inimesel on, eks ole, nimi, eesnimi, perekonnanimi. Ja selle järgi eristatakse üht inimest teisest ja riigi tasandil on siis meie nimi, meie ametlik identiteet, idee. Ja eestlastega on selline lugu, et kuni pärisorjusest vabastamiseni polnud eestlastel perekonnanimesid. Ja inimesi kutsuti siis kas isa nime järgi või talu nime järgi või ameti järgi, näiteks seal Tisler, Jaani, Martin või Uuetoa, Karin või midagi sellist, et perenimesid nagu ei olnud. Ja nüüd mõisnikud olid need, kes siis talupoegadele perenimed pani. Ja perekonnanimede protsess käis niimoodi, et oli nimepanemise komisjon, kuhu siis kuulus mõisnik, kuhu kuulus Luteri kiriku õpetaja ja siis keegi talurahva esindaja. Ja kirikuõpetajad olid siis need, kes jälgisid rangelt, et nimed oleksid sündsad ja ei sisaldaks vaimulikke solvangud või kuidagimoodi nilbusi. Ja nii siis sündisidki eestlaste perekonnanimed ja inspiratsiooni siis saadi loodusest, taluelust, ametite järgi, isa nime järgi ja need perekonnanimed ehk priinimed siis lisasid eestlastele enesekindlust. Ja kaugelt ei ole ju vaja otsida, kui me siin oma saaliski ringi vaatame, et meil on suvi ja meil on lille ja meil on järve ja meil on lind ja üks Hiina taluni kriis ja nii et väga huvitav. Ja üks huvitav fakt muideks siit samast meie kandist aastast 1826 ja Liivimaal, meie kand siin oli Liivimaa osa. Eestimaa oli Põhja-Eesti ja Lõuna-Eesti ja Läti oli siis Liivimaa ja siis Halliste kihelkonnas Uue Kariste mõisas pandi ühele mehele perekonna nimeks Tõbras. Aga 19. sajandi alguses, siis, mis oli 1826, eks ole, siis ei tähendanud sõna Tõbras kurja või vastikut inimest. Vaid see oli täiesti neutraalne tavasõna veise, karilooma või muu sellise kasuliku kodulooma kohta. Ja kuna siis eestlased võtsid massiliselt eeskuju või nimesid loodusest ja taluelust, näiteks kukk ja karu ja oinas ja nii edasi, siis oli see veist tähistav nimi täiesti tavaline valik, mitte mingisugune mõnitus. Ja Eestis me ju teame väga palju nii Eesti ees- kui perekonna nimesid pärit loodusest, ilmastikust, loodusnähtustest, taimedest, maastikust, loomadest, lindudest. Ja näiteks ma vaatasin ka Statistikaametist, mis siis nagu praegu see trend on või mis nimesid palju on, siis näiteks ametlikel andmetel, just loodusest inspireeritunud, ametlikel andmetel on hetkel Eestis 365 meest ja alla 5 naise, kes kannavad eesnime Tormi. Ja see nimi on väga noor, et kandjate keskmine vanus on vaid 18 aastat ja kõige populaarsem on see kõige nooremas vanuserühmas 0–4 aastat. Ja kõige tihedamalt elab Tormi nimelisi inimesi Põlva maakonnas. Ja Eestis on 116 naist, kelle eesnimeks on Tuule. Ja tegemist on samuti uue põlvkonna nimega, mille kandjate keskmine vanus on 16 aastat. Ja kõige suurem esinemissagedus on 5–9 aastaste tüdrukute seas ja maakondlikult on nimi kõige populaarsem Tartu maakonnas. Nii et ma ei tea, kas meie Tartu õpetaja on kohanud mõnda Tuulet, ei ole. Ja Eestis on ligi 83 naissoost isikut, kelle eesnimeks on Lumi. Ja see nimi on siis erakordselt uudne ja nimekandjate keskmine vanus on kõigest 6 aastat.
ja see tähendab seda, et tegemist on viimase 10 tõelise trendi nimega ja kõige rohkem luminimelisi lapsi kuulub vanuserühma 5–9 aastat. Aga kui nüüd piibli juurde minna, siis Uues Testamendis me loeme, kuidas Jeesus kutsus enda jüngriks mehe, kelle nimeks oli Siimon. Ja Siimon oli ametilt kalur, ta oli õppimata ja lihtne mees, vanem tõlge ütleb, et kirjaoskamatu, et siin on lahkarvamusi, et kas mõned arvavad, et ta oli nagu kirjaoskamatu või õppimatu selle tõttu, et ta ei osanud lugeda ja kirjutada. Teine arvamus on see, et ta oli lihtsalt oskamatu ja õppimatu Toora suhtes, ehk siis 10 käsku ja esimese 5 Moosese raamatu suhtes. Aga igal juhul piibel ütleb, ta oli õppimata lihtne mees ja Jeesus kutsus teda. Ja Siimon jättis oma kalavõrgud ja läks. Ja Johannese 1:42 ütleb niimoodi, et Andreas viis venna Jeesuse juurde. Jeesus ütles tollele otsa vaadates, sina oled Siimon, Johannese poeg, sind peab hüütama Keefaseks. See on tõlkes Peetruseks. Jeesus pani Siimonale uue nime, Keefas, tõlkes Peetrus, mille tähendus on kalju. Ja miks siis Jeesus Siimonale pani uue nime? Kas ta paistis kuidagi silma kui eriti tugev või selline meelekindel inimene? Tegelikkus oli tegelikult hoopis vastupidine. Peetrus oli ju üsna vastuoluline. Ühel hetkel oli ta valmis vee peal kõndima ja ta kõndiski vee peal ja ta oli ka julge mõõgaga vehkima, kui Jeesus vahistati. Ja samas, kui Jeesusele siis see surmamõistev otsus, risti löömine määrati, siis Peetrus oli korraga nii arg, et ta ei julgenud ühele tavalisele teenija tüdrukulegi tunnistada, et tema on ka koos Jeesusega. Aga muutus toimus siis, kui Peetrus sai päästetud. Me võib-olla mõtleme, et ta kõndis ja oli 3 aastat koos Jeesusega, et kas ta siis ei olnudki päästetud. Ta uskus küll, et Jeesus on Jumala poeg, ta ju tunnistas seda. Aga samas inimene ei saa ju päästetud saada enne, kui Jeesus ei ole tema pattudes surnud, eks ole. Ja muutus toimus tõeliselt siis, kui Peetrus sai päästetud. Ja varsti on tulemas ka meie kirikukalendris siis 4 pühipäev ja püha vaim tuli maa peale 4 pühipäeval ja kõik, kes Jeesus uskusid, ootasid Jeruusalemmast seda tõotuste tulekut ja kõik, kes uskusid Jeesusesse, said täis püha vaimu ja samamoodi ka Peetrus ja Siimona sees oli see Peetrus, see kalju olemas ja Jeesus teadis seda. Sellepärast nimetas ta sellise ebakindla, vastuolulise mehe nimega kalju, Peetrus. Ja kui Peetrus sai püha vaimu täis, siis ta julges tunnistada inimeste ees Jeesusest ja piibel nimetab, et ta on kui sammas. Temast sai ühe koguduse alussammas ja tema nime me leiame kunagi, kui me igavikku läheme ja seal uues Jeruusalemmas oleme, siis me leiame tema nime sealt aluskividelt. Ta oli arg mees, ta ei julgenud öelda, et ta on Jeesuse jünger. Kui ta sai täis püha vaimu, siis sai ta uue idee. Temast sai kalju. Ja Matteuse evangeeliumi 16. peatükk 18. salm ütleb, et Jeesus ütleb siin, et ja mina ütlen sulle, sina oled Peetrus ja sellele kaljule ma ehitan oma koguduse ja põrguväed ei saa sellest võitu. Teine kirjakoht on Galaatlastele 2:9, kus Paulus ütleb, Jaakobus ja Keefas ja Johannes, keda peetakse sambaiks. Enne tuulelipp, pärast sammas. Ja ilmutuse raamat 21:14 ütleb, et ja linnamüüril on 12 aluskivi ja nende peal talle 12 apostli nimed. Peetrus oli üks 12 apostlist. Ja kui natuke ka
sellist pärimust uurida või vaadata, siis kristliku pärimuse kohaselt löödi apostel Paulus või Peetrus risti pea alaspidi. Piiblis ei ole seda kirjas, aga see info siis pea alaspidi löömisest pärineb varajastest kirikuvälistest tekstidest. Ja põhjuseks oli see, et Peetrus laskis ise end sel viisil hukata, kuna ta ei pidanud end vääriliseks surema samamoodi nagu tema issand Jeesus Kristus. Ja sellest sündmusest on tulnud ka sümbol nimega Peetruse rist, mis on siis tagurpidi rist. Ja see tähistab siis kristlikus kontekstis alandlikkust. Ja näiteks katoliku kirik on võtnud selle sümboolika tagurpidi ristist ka kasutusse ja seda kujutatakse näiteks ka paavsti toolil. Ja Peetrus siis hukati tõenäoliselt Roomas keiser Nero valitsemise ajal umbes 64–67 peale Kristust, nii et päris kõrges eas. Põikame nüüd vahepeal Vanasse testamenti ja esimene Moosese raamat, 17. salm või peatükk ja 5. salm ütleb nii. Jumal siin kõnetab, sinu nime ei hüüta siis enam Aabramiks, vaid sinu nimi olgu Abraham, sest ma teen sind paljude rahvaste isaks. Jumal pani Aabramile, kes on siis tõlkes kõrge isa, nimeks Abraham, paljude rahvaste isa. Ja natuke tausta, Aabram elas siis Kaldea Uuris, linna nimi oli Uur, aga Kaldea oli nagu see piirkond või territoorium, võime nagu näiteks tuua, et Eesti Tallinn, Aabram elas Kaldea Uuris ja see oli üks maailma kõige arenenumaid ja rikkamaid linnu. Ja Aabrami perekond oli väga rikas, Kaldea Uur või see Uur oli siis tuntud selle poolest ka, et seal olid siis elamud peamiselt siis kahekordsed kivist majad. Ja mis veel väga huvitav või üllatav fakt minu jaoks oli see, et seal Uuris oli olemas ka vee- ja kanalisüsteem. Ja arheoloogilised väljakaevamised on siis paljastanud Aabrami aegse linna kohta sellist infot, nagu paljudel Uuri suurematel elumajadel olid savitorudest ehitatud äravoolusüsteemid. Ja maja siseõuedes olid restid, mille kaudu vihmavesi ja reovesi juhiti maa-alustesse kanalitesse. Ja jõukamate kodanike majadest leiti ka algelisi tualettruume, mis oli siis kividest või kivist istmetega koht, mis oli ühendatud vertikaalsete šahtidega reovee ärajuhtimiseks. Ja veevärgist nii palju, et majadesse sellist jooksvat kraanivett tänapäeva mõistes ei olnud, aga linnas oli hästi korraldatud kanalite võrgustik, mis tõi vett Eufrati jõest. Ja vett kanti majadesse tõenäoliselt teenijate poolt, kuid linna planeering oli suunatud sellele, et vesi oleks hästi kättesaadav. Ja paljudes Euroopa linnades muuseas Euroopa linnad jõudsid sellisele tasemele alles 18. või 19. sajandil. Aga Aabram või Abraham hiljem siis elas 2000 aastat enne Kristust. Et selline uhke linn oli see Uuri linn. Aga Uuriga oli üks häda, see oli kuu kummardamise keskus ja Aabrami isa Terah oli ka kuu kummardaja. Ja Jumal siis ütles Aabramile, et lahku Kaldea Uurist ja andis talle siis ülesande rännata Kaanani maa poole, algul siis ta elas Haaranis ja siis sealt edasi liikus Kaananisse, Kaanani maale. Ja tema siis loobus oma luksusest, loobus oma mugavusest, olles 75-aastane ja hakkas siis rändama ja telgis elama. Jumal käskis Aabrami, temast jäi Aabram kuuletus ja temast sai Abraham, paljude rahvaste isa, sealhulgas ka meie kui mittejuutide usuisa. Sama lugu oli Abrahami naise Saaraga, kelle nimi ka algselt ju oli Saarai, see muudeti Saaraks ja Saarai tähendas minu printsess.
Ja kui nüüd tema Jumal nimetas ta ümber Saaraks, siis see omastav minu kadus ära selle Saara tõttu. Saarai oli minu printsess, Saara oli lihtsalt printsess, mis andis võimaluse olla siis paljude rahvaste ema kõigile. Nii et lastetust naisest sai paljude rahvaste ema. Ja kui nüüd inimene alistub Jumalale, siis muutub tema identiteet. Uus testament räägib ju uuest loodust, et vana kaob ja tekib uus. Püha vaim kolib sisse. Sinu vaim, mis enne uskuma hakkamist oli surnud, saab elavaks püha vaimu tõttu, kes sinu vaimu elama asub. Sinust saab maja, sinust saab püha vaimu tempel. Ja püha vaim elab sinus, siis see 1/3 sinust saab täiuslikuks või on täiuslik. Miks ma ütlen 1/3 inimene koosneb vaimust, hingest ja ihust. Ja püha vaim elab sinu vaimus, 1/3 sinust on täiuslik. Ja püha vaim hakkab nügima ka meid meele uuendamise poole, mis on siis osa meie hingest. Ja palju asju hakkab toimuma, kui ma saan uueks. Näiteks meie see nii-öelda vaimne vaatamiskõrgus muutub ja me saame nii-öelda 2 paari silmi. Meil on need maised silmad ja meil on vaimusilmad. Ja on olukordi, kus me peame otsustama, milliseid silmi me kasutame. Kas neid maiseid silmi või vaimusilmi. Ja kui me saame uueks, siis avanevad täiesti ka uued võimalused, mida enne nii-öelda laual ei olnud. Me saame omale esiteks isaks Jumala. Meil on võimalus käia usus, mitte nägemises. Me saame paluda ja saada. Me saame olla terve. Me saame rahu. Me saame elada avatud taevaluukide all. Me saame olla vabad. Nii et laual on palju uusi võimalusi. Kas see on muuseas vaba, kas sa kasutad need võimalused ära või ei? Siimonast sai Peetrus, Kalju, Aabramist sai Abraham, paljude rahvaste isa. Uus testament räägib veel ühest mehest, kelle nimi muutus. Ja apostlite tegudes Luukas siis kirjutas apostlite teod 13. peatükis 9. salmis. Luukas ütleb, et aga Saulus, keda hüütakse Pauluseks. Tema kohta me ei loe, et Jumal oleks tema nime ära muutnud. Temal oli sünnist saadik 2 nime. Saulus oli tema heebreapärane nimi ja Paulus oli tema ladinapärane ehk Rooma nimi. Ja Paulus, tema oli pärinud oma isalt Rooma kodakondsuse ja tol ajal oli tavaline, et Rooma kodakondsusega juutidel oli 2 nime. Ja kuni oma esimese missioonireisini on Paulus peamiselt Saulus. Ja muutus toimubki siis apostlite tegude 13. peatükis, kus siis Luukas ütleb, aga Saulus, keda nimetatakse Pauluseks või keda hüütakse ka Pauluseks. Ja kuna Paulus oli siis mittejuutide apostel, ehk ta hakkas siis Jeesusest rääkima mittejuutidele, vanem tõlge ütleb paganad, uuem tõlge räägib juba mittejuutidest. Seda uuemat tõlget mittejuutide, seda saab näha ainult piibel.netis, aga ma arvan, et see uuem piibli tõlkimine, mis praegu toimub, hakkab samamoodi paganaid nimetama mittejuutideks, sest pagan on kohati juba selline nagu kehvamaitseline sõna, et meil on igavene pagan selline. Et mittejuutide apostel Paulus, ja kuna tema siis oli see, kes hakkas Jeesusest kuulutama mitte juutidele Kreekas ja Roomas, siis hakkas ta eelistama oma ladinapärast nime. Ja selle nimega oli tal mittejuutidega kergem samastuda. Ja muideks heebrea nimi Saul või Saulus tähendab palutud, igatsetud. Aga ladina keelest Paulus tähendab väike. Ja mõned teoloogid usuvad ka, et Paulus eelistas nime Paulus just nimelt selle väiksuse tõttu või selle tähenduse tõttu, et väljendada oma alandlikkust Kristuse ees.
Nii et seal ei olnud tegemist üleloomuliku nimevahetusega nagu Abrahami puhul, aga ka temal oli siis uus idee, uus identiteet. Temast sai, Luukas toob esile selle lause, et Saulus, keda hüütakse Pauluseks, tema uusi idee oli see, et kristlaste tagakiusajast saab mittejuutide apostel. Ta oli Saulusena innukas variseja kristlaste tagakiusaja, Paulusena oli ta päästetud saanud mees, kes hakkas Jumala sõna kuulutama mittekristlastele või tähendab mittejuutidele. Siimonast sai Peetrus, Abramist sai Abraham, Saulusest sai Paulus. Jumal teeb uueks igasse temasse uskuja. Jumal teeb uueks ja Jumala potentsiaal tuleb iga uskliku sisse ja iga usklik saab uue idee. Iga usklik saab uue identiteedi. Nüüd Filipplaste 2, 9-11 ma loen sulle. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime, et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv nii taevas kui maa peal kui maa all. Ja iga keel tunnistaks, Jeesus Kristus on issand, Jumala isa kirkuseks. Jeesuse nimi. Jeesuse nimi on üle iga nime. Ja Jeesus ütleb Johannese evangeeliumis 14. peatükis salmides 13 ja 14, ja mida te iganes palute minu nimel, seda ma teen, et isa saaks kirgastatud pojas. Kui te midagi palute minu nimel, siis ma teen seda. Nii et Jeesus andis meile volituse kasutada tema nime. Meil on antud voli tegutseda Jeesuse nimel, teda esindades, Jumala tahtega kooskõlas, toetudes tema meelevallale. Meil on volitus tegutseda Jeesuse nimel ja piibel on volikiri. Ilmutuse 3.5 ütleb, et kes võidab, see riietatakse samamoodi valgete rõivastega. Mina ei kustuta tema nime eluraamatust ning ma tunnistan tema nime oma isa ees ja isa inglite ees. Sinu nimi kirjutatakse eluraamatusse. Riigi tasandil on meie nimi ametlik identiteet. Vaimulikul tasandil on samuti meie nimi, meie identiteet. Jeesus ütles, et mina olen uks ja ükski ei saa isa juurde muidu kui minu kaudu. Ja ma korraks panen teile uue pildi ka, aga kui ma siin lugesin, et ma ei kustuta tema nime eluraamatust ning ma tunnistan tema nime oma isa ees ja isa inglite ees, siis ma kujutan ette igavikust ühte sellist stseeni, kus eluraamat on avatud ja seal on nimed. Seal on palju nimesid. Kõikide nimed, kes on uskunud enne Jeesust, keda Jumal on mõistnud õigeks tegude tõttu ja peale Jeesust, kes on uskunud Jeesust. Ja piibel ütleb, et ma tunnistan tema nime oma isa ees. Jumal, taevane isa, looja, vaatab nime, seal on üks nimi ja siis ta vaatab. Ma kujutan ette, see võib nii välja näha, siis ta vaatab Jeesuse poole, Jeesus noogutab, okei. Järgmine nimi. Sest Jeesus on see, kes tunnistab, kas sa sobid, kas sa jääd, kas sa oled, kas sind ei kustutata, kas sa oled see, kelle nimi oli, on ja jääb sinna eluraamatusse. Ma tunnistan tema nime oma isa ees ja kujuta elavalt ette seda hetke. See on reaalne olukord, kus leitakse sealt eluraamatust sinu nimi. Ja piibel ütleb, kes võidab,
kes peab vastu lõpuni. Selle nimi on eluraamatus. Nii et sa ei ole lihtsalt nimi. Sinu ees ja perekonna nimi on ühel ilusal päeval seal eluraamatus, kui sa võidad. Kanna hoolt selle eest, et sa võidaksid. Ja kui perekonnanimed lisasid või andsid, ehk siis priinimed andsid eestlastele enesekindlust, siis Jumala lapsena olgu sul kindlus ka Jeesuse nimes. Sa oled palju rohkem kui lihtsalt üks nimi. Sa oled uus loodu, sul on uus idee. Pigem võib-olla nagu Kuldar ka ütles, et taastatud originaal. See, kelleks Jumal sind algselt lõi enne Kristust. Sinust sai uus loodu usu kaudu ja see algne originaal sai taastatud. Vana on möödas, uus on tekkinud, uus identiteet. Sinus on Jumala potentsiaal. Sinus on Jumala potentsiaal. Jumal on sinus püha vaimu kaudu, kui sa usud temasse. Ja sa saad tegutseda Jeesuse nimel. Jeesus ütles, paluge minu nimel ja te saate. Sa saad paluda Jeesuse nimel, sa saad tegutseda Jeesuse nimel ja sinu nimi on kirjutatud eluraamatusse. Et kandkem selle eest hoolt, et see nimi sealt ei kustutataks, pea vastu lõpuni, siis kord seisab Jumal ja Jeesus ja nad otsustavad, sobib. Tema saab uksest sisse. Ja see on, kui seda nagu mõelda, see ei ole lihtsalt üks tekst siin piiblis, vaid päris elu. Me kogeme konkreetselt seda olukorda ükskord oma elus. Kus sa oled Jumala ees, eluraamatud on lahti ja sealt leitakse, ma usun sinusse, sealt leitakse sinu nimi. Vahet ei ole siis, kas see nimi on loodusest või talunimi või nagu me oleme erinevate nii-öelda okupatsioonide all olnud. Seal ala rootsipärased nimed on need igasugused. Son lõpuga nimed, meilgi on oma Madisson. Vahet ei ole, mis nimi. Oluline on, et see on sinu nimi. Et sinu idee, sinu identiteet on seal eluraamatus. Et Jumal õnnistagu sind väga. Uus loodu, uue identiteediga inimene. Mine siis selle teadmisega nüüd koju. Ole väga õnnistatud Jeesuse nimel. Aamen.